Mairekreklamo, wano heightened alert status, maipatungpal, Tilawag International Airport. Apay at man ti report mga idol. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impasingked ni Mr. Rosito Tamay Jr. Airport Manager 2 Tilawag International Airport ang naka-heightened alert status da ita holiday season kuna ti manager nga dapay may ibunong to kits kada pasaheros ken madoble ti kinaiget da ken adda ti minayon at security protocols ken personnel tinasa o heightened alert status ket naawagan ti offline biyaheng ayos. Actually, every year nga isagsagana tayo no madanon tayo holidays, all types of holidays kapit lang dito Pasko, kada pay ti semana, kada ko nga no dito expectaren tayo ti kaado ti pasaheros tayo. So this is offline biyaheng ayos Pasko 2025. So naka DJ ti activity tayo dito. Yes, sir. So, ano nagiging ka na mapasama, mapasweldo ka kayo? Well, basically, isagana tayo, digiti security personnel tayo kasi we expect influx of passengers outbound, especially digiti kailian tayo agapod sa Hawaii, nga may bakasyon ka dito Pasko. So, ti maaramid no kaket, ada dito pinag-distribute tayo ti malasakit kits, which includes bottled water, tapos ada biscuits na and some souvenir items nga digiti palid, kada ano naman ti nasken nga makita tayo na importante. We also make sure that our generators, air conditioning units, conveyors, facilities are in good condition tapno no nga paltar kada ti kaado ti pasahero tayo. May sapay nga importante nga aramiden tayo ket dete double time ti manning ti security, combined security ni ti CSI ken PNP Abseo. Oo. So adati presence tayo ti makita tayo ti presensya dito kapulisan tayo ken guardia. Kabayatan na ket in gunam-gunam ti manager kada ti pasahero asan ta kuma ngagsasaw ti bomb jokes kaputa mabalinda amay balod.